Sipahijola hangkorni Warengbari Pathaliaghat ADC village ni khoroksa bukhuk Anjali Debbarma thangnai salo rega samung tangwi nogo kiphil phuru National Highway lamao bike bai thutaijagwi sak belaino dukhu mankha. Bisramganj sakham nogo twlangwi naimani yagulo saimankha bukhukni bekereng bai thangkha hwnwi. Samung khlai chajanai nukhungni borok wngma bai rang kwrwini bagwi bini sakham naikolma mwthakjagwi tongkha tabuk. Bini jwngjalni koktwmano khwnaui Tipra Women Federation ni bwkhaktwi kaisa central ni team bukhukni nogo thangwi naikha tei chubachu khlaiwi kha. TWF ni adongjwk lukurokno bukhukno chubana bagwibo koikha tei bukhukni sai amchaini MDC Uma Shankar Debbarmano tei hasteni joto lukurokno chubana bagwibo koikha. Bureau Report, Chumui TV. Hwnkhe ani takhuk tongkha khe tang ayang tongo, takhuk bukhuk kwrwini ani. Hai hwnkheno ang ani bwrwini logi ang rwktharwi tongphaimani. Ani bwrwi se tabuk accident wngwi nai oko hamya wng thangkha, bekereng rok bainai. Hwnkhe ang tangwi chanai borok. Phaisa maso, phaisa maso eko somoyo ang bono phungo nongkhorwi thangkha, maichu twlangwi nai. Hwnkhe sarigo phaikha hwnkhe bono naikhe nai, twi toro muthungwi nai, twi tukurwi yakwi nai, ang mamwi rok songwi nai, bwsa bwtwi bai khe ang ma chalai. Hwnkhe tini ang to phunsa mai kaham khe se ma chaliya. Ani bihikni jala bai, ani bwrwini jala, mane boni no jala nukha hwnkhe ani bo jala no bwlwi ani bwrwi ba. Hwnkhe ang bono ang miya horni mai chaya wngnai, bono tini phungo ang twi tung taitang muthungwi nai, ri ra suwi nai, twi tukurwi nai, ri rok lamwi yakwi nai oro muthuri rwkha. Muthuri rwkha hwnkhe ang tak poito se ani bohogo mai se kwlai ya kho. Obo hai. Hwnkhe tini ang bai rwo chini buma bodolrokno oro phainai chuba phaimani bagwi. Tei lukurokno ang chubanani bagwi nai hambai ma rwo. Ma pori riya. Ang kwrwini bwsa phano je manma jora twi phano ang bo pori rwna muchungo. Ang bo school kotor thanani hwnkha hwnkhe mungsa mungsa sanjago, ration card tubudi, hai tubudi, kotor rokom sanjago, hwnkhe ang rwimaya ani document kwrwini bagwi nai. Hwnkhe ang bo mana muchungo, ang bo bwsa bwtwi rokno kaham khe ang se siya phano bwsa bwtwi rok phano sitwng hinwi nai pori rwna muchungo. Ration rok card rok kwrwi? Ihi kwrwi. Hwnkhe nwng tabuk jotoi ration mane marum se ma chaya? Ma chaya. Sorkarni simi. Hwnkhe o jora bahai khe choli tong? Eko tangwi mang chai mang tong ta. Tangwi chai tongo na? Tangwi chai mang tongo. Hwnkhe nini eko nini logini mung tamo? Eko Anjali Debbarma. Anjali Debbarma, nini khai? Ani Rono Kumar Debbarma. Bwsa khorok bwswk? Pajona. Pajona. O kami? O kami 3 number ward. 3 number ward. Enta nwng lukurokni mane chubachu nangwi tongo? Chubachu naio. Hwnkhe ang sir Omo Songkar no bo ang sao, bobo kisa phaina phina wngthung. Nono? Sir Omo Songkar abo khe MDC? Okay. Bobo kisa phaina phina wngthung. Hambai ma rwo chini ma phaimajak phainai media no. Chwng tini phai sokpaijak chini Pathaliaghat ADC village ni 3 nong ward Warengbari o chini bukhukjwk mung tamo kamo Anjali Debbarma. Bo tini bumasongni rega tangna thangphuru nokni phirokphuru bono bike thutai kwlai thangkha. O bike number bo ma rwkliya. Hinkhe bono hospital twlang thangmani yagulo rang puisani bo obab, bono GB o FIR rwma bo GB twlang thangmaliya. Kwrwi borok jaba bahai khe twlang thangmanai. Hinkhe bono tini nogo twi phaikha. Hinkhe bini mohani bekereng bo sinani bekereng bo duita de tinta nosto wngkha. Chwng bini report bo naikha. Hinkhe bo kebo kwrwija tangwi chai tongjamani bwsa bo pachjona. Bwsarok bo baksa porio baksa ma poriya. Tangwi chanai borok bahai khe pori manai, hinkhe tabuk bo onek serious. Abono tei bini kunu kagoj kwrwi, sorkar theke bo kunu manjajaya, nok kwrwi, ration card kwrwi, Aadhaar card kwrwi, kunu phan kwrwi bini thani. Tangwi chajak simi. Tangwi simi chai tongjago bo. Hinkhe chwng tini 3 nong ward Warengbari ni chini TWF ni chwng chini je chuktwi rang kisa, mairum kisa chwng bono chubana phaijakha. Nini mung khai? Ani mung khe Songita Debbarma. Ang Gulagati tini district committee ni khoroksa member. Hambai. Belaino hambai. Tini Pathaliaghat Village Committee, 3 number ward, Warengbari kamio chini bukhukjwk thanai 28 tarigo Anjali Debbarma, Anjali Debbarma thanai 28 tarigo atumsa lamao bo samung khai tongmani, regani samung khai tongmani, atumsa gari phainai bono thutai kalang thang phaikha. Thutai kalangmani yagulo bo tini boni oroni je bekreng kwlwi tongmani omo bainai bo tini nogo kalaijak. Boni bagwi chini oroni ei TWF ni bwrwi rok bono je mansak chubachu khainani bagwi chwng oro phailaijak, chwng chubakha. Tai ang lukurok thani bo chubachu sannani muchungo boni Anjali ni wngwi nai. Karon boni o bekreng baimani, bekreng kwlwi baimani omo recovery khainani minimum 50 theke 1 lakh taka nangwi mano. Boni bagwi sara Tripura rajyoni jara hatai dophano hamjaknai takhuk tei bukhuk song, norok bo account chwng rwmani pore chubadi. Karon chwng jotono thangsa, thangsani mario chwng khoroksa tei khoroksano chubakha hwnkhe chini takhuk ba bukhuk chubajaknai, boni bo nukhung bwsa bwtwi tongo, boni future tongo, borokno twinai manuj khaina nangnai. Boni bagwi chwng bishes khainai bubagrani thani to chwng chubachu, chwng je mansak rwnai bubagrani chubachu, tai chini ADC hakpango chwng je mansak chwng chubachu khainai. Taratari boni bagwino ang joto sara Tripura rajyoni joto maya gwnang takhuk tai bukhuk songno o account manmani pore bono kisa chubachu khaidi. Chwng immediately bono treatment khaina dorkar wng tongkha. Boni bagwi 50 theke 1 lakh taka nangano. Boni bagwi jotono chubadi. Tai belai kheno uanama sincha omo hai chwng thanaio bo district magistrate no, chini Sipahijola magistrate no bo chwng deputation rwkha je o lama twi emon gari speed laio, chwng o jaga o kaisa CC camera rwnani dorkar. Tamni hwnmale omo hai khe chwng kisu din age chini da Monu bo Dewan Bazar ni Monu Debbarma bono bo omo hai khe bwthari kalang thangkha, kintu gari rom maya. Bono bo omo hai khe pheri kalang thangmani, omono bo chwng tabuk gari rom maya. Jodio Dewan Bazar ba o Pathaliaghat ni o kwcharo jodi kaisa CC camera ni obostha khai mankha hwnkhe chwng gari speed kom wngnai tei gari rok bo pheri kalang phano romwi mannai. Boni bagwi prosason ni thani chwng omo dabi khainai tei bwskango chwng o lama ni omono twinai kotorma chwng deputation khainai. Karon omo hai khe jodi chini borok masa waisa mangnai hai khe pherjagwi tongo, omo belai kheno kintu kaisa hamya, chini omo hai khe kwmaui tongo. Chwng o lamao himnani moto, cycle chalogwi, thali paiwi himnani moto, omo hai poribesh kwrwi. Emon o highway o Sabrum Agartala route o emon gari speed o choli.